Chia sẻ video đó mọi người. Nô, ƀing Yuan nao tơ čơmah mah nô. Ƀing mơi rai lu tơm nô. Đâu, không phải là 12 tháng nó như này. 12 tháng là ở những cái trường hợp có người mù chữ thì nó ký rồi mất ngày luôn. 12 tháng là ở những cái trường hợp mà vào sau công ty và công ty là cho vào sau công ty người ta trả hết rồi. Không, tức là trên cái bản đồ địa chính ấy là bản đồ địa chính là phải có bản đồ lên. Đấy, thì xem là hộ này nằm ở đâu, ở đâu này, đâu đúng, đâu đúng, đâu đâu. Giờ làm đúng thì phải làm luôn. Bản đồ có biết người dân làm lâu năm ở đây đấy. Không biết hết. Còn bản đồ chính thức là người nó xuống mới biết được. Cho vào đi, địa chính thức là người xuống mới biết được. Không phải địa chính vào. Biết người dân nó làm ở đây. Khoanh vào, trước mặt người dân, ai vào cũng được hết. Cái bản đồ khoanh vào đây là người dân nó làm cho nó. Đất hay là không làm nó có biết đâu. Cái người dân này vào năm bao nhiêu? Đấy là cái việc là mình bây giờ mình đi xem là ví dụ nhà anh A, anh B, anh C ở đâu, ở đâu, diện tích bao nhiêu. Đấy, xong bắt đầu địa chính người ta kiểm tra ở trên cái bản đồ địa chính thời đấy, năm đấy là người ta ốp lên là nó ra hết. Bây giờ đặt điện thoại, không cho tỉa, không cho cày. Cũng đang nói chuyện ở trên giờ mi lúa, cho lên cái gì luôn, cho trồng trọt cái gì luôn. Trên phương diện pháp luật là các vị phải cứ làm việc này, dân cứ nói, không có gì ăn. Đâu phải là công ty này đến đây đâu mà. Cái này mình muốn là vào một cái ba rem để mình dân đấy, như là người dân ăn. Kết hợp để hài hòa. Chứ không phải là mình cấm cản đâu. Bây giờ lúa không cho làm. Anh em chưa hiểu cái vấn đề đấy. Bữa làm căng lắm mà bây giờ sao vô làm đi. Mỗi lần người dân đi, đây sẽ càng đi buôn bán. Để xã này. Chỉ tùm lum tla luôn, cấp tiết lộ. Nhà nước giao cái ñu lah, ñu lah ƀôn Kreng, xã Ea H'Leo, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk. Như vậy á. Lŏn ngă čriai này. Chia sẻ ƀing ayŏng adơi ôh. Bye, mang iâu lah. Mang iâu ƀing ta. Chia sẻ bơ. Chia sẻ ƀing ta. Nô, ƀing ƀôn sang mơi lin ƀing nô. Chứ không phải là bảo là bây giờ công ty nói là công ty nói là nhà nước thu hồi đất, giao cho công ty. Còn người dân là không phải là nhà nước à? Nếu mà để người dân chúng tôi quyết định rồi hết á. Đất công ty thì đất người dân lâu rồi. Là chia sẻ lu ạ. Đất người dân làm, đất người dân làm. Nói thẳng vậy đó. Này. Phát trực tiếp. Chúng tôi là người dân tộc tại chỗ, không biết hết. Không cần ý kiến. Mỗi lần đi học, con cháu đi học, không có tiền đi học, không đi học được. Mà chú mới biết như vậy chứ. Mua quần áo này, đóng phí học cho con này. Mỗi lần nhà người ta nghèo, người ta bỏ học luôn. Cái gì cũng phải có quyền lợi cho bà con ở đây. Mình nói là nói thực tế chứ không phải là lấy đất người dân, người dân biết đi đâu. Rồi, ok. Cái gì cũng phải có quyền lợi của bà con ở đây, người ta canh tác bao nhiêu năm rồi, bây giờ. Lalu ta lơi ta kri ñu ah. Tại Đắk Lắk, xã Ea H'Leo, huyện Ea H'Leo. Rừng xanh. Xã Ea H'Leo Đắk Lắk ƀing ta lăng ah. Ƀing tên xanh. Ba buôn làng luôn á. Buôn Đen, buôn Giang, buôn Săm. Ở đất vùng này, ba buôn. Quay phim mơ̆ ƀing ta, quay phát trực tiếp tơ lah. Quay phát trực tiếp tơ lah. Tăng lăng lu kìa. Anh em xa gần coi. Gần xa cứ để ý coi đi. Đây là mấy buôn, mình mấy buôn em? Bốn buôn. Ba buôn. Ba buôn. Sao lại có ai nó bốn buôn? Chính xác còn em là ba buôn thôi. Giờ bốn xã nó thành xã đi thôi, bốn buôn á. Bốn buôn làm cái gì, hỏi cái gì á? Hả? Biết bao nhiêu buôn nữa làm gì? Ông hỏi để mà ở công ty biết được và xác định được để mà cùng làm việc với lại các anh em, là các bà con ở đây. Đáng lẽ là lúa chúng tôi đã lên 20 phân, 30 phân rồi. Bây giờ người dân đang thiệt thòi này. Tiền bạc còn đi mượn không? Tiền lãi để đầu tư lại. Không cho. Nghiên cứu trong này luôn, trong ngày này luôn. Không cho, không cho làm á. Rồi để trong ngày hôm nay là sẽ có cái câu trả lời để cho bà con ở đây tất cả chúng ta đều có lợi ích hết chứ không phải là giữa ở đây cũng không ai ép ai được. Nhưng mà cái là thực tế là bà con Mà pih thoại phát trực tiếp pih là ƀing lăng. Phát trực tiếp pih tức là được giúp ƀing lăng nă. Chia sẻ ƀing ta. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Chia sẻ lu ƀing ta ƀing lăng ah. Chia sẻ lu. Đúng rồi. Chia sẻ lu ƀing ta brơi đĭ ôh. Yên tâm để ngày hôm nay bây giờ để bên trên lãnh đạo của công ty để bà con cái gì nó rõ ràng để bà con. Bây giờ người dân không có, người dân không cần cái gì, người dân chỉ cần cái rẫy thôi, rẫy đất, rẫy để chạy làm canh tác, nuôi vợ, nuôi con, nuôi người già, người trẻ thôi. Công ty coi như ấy lại cùng bà con và hỗ trợ bà con nào thì hai bên thỏa thuận với nhau. Có thể hỗ trợ cả đời, nuôi cho cả đời người già, trẻ con đâu. Tiền bạc là người dân không cần. Không cần người đất, người dân là người dân giữ lại thôi. Người dân không biết làm nghề ngành hết. Chỉ có đất để sống thôi, con cháu sau này. Chia sẻ ƀing ta, ƀing Yuan ngă anai ôh. Cần tiền à? Tiền. Chia sẻ lu. Trên công ty rừng xanh mầm xanh này. Nhà báo trung ương lăng hả, tỉnh hả? Thật trực tiếp với bộ. Nghe được bà con, anh Hùng ơi, rồi nghe bà con chia sẻ và trình bày như này rồi. Mỗi lần thức dậy sớm á. Đúng rồi. Con cháu đi học không có tiền đọc phí này. Không có quần áo này. Em bảo vậy thôi, cái đó là quyền lợi mà. Bây giờ lấy đất người dân, nói là nhà nước giao cho dùng tiền tỷ. Đây là đúng. Còn người dân là thế nào? Không, em hiểu. Có lẽ là nhà nước phải nói cho người dân trước. Chào bà con nhá, để anh em lên, để anh em ấy nhá. Còn anh em cứ ok. Cái việc gì bây giờ không cho cày, người dân rồi vẫn cày vẫn làm. Mình nói thẳng như vậy đó. Ở trên mình xuống mình đã nhìn thấy tất cả bà con nhà rồi. Mình đã lắng nghe điều này rồi, bắt đầu bây giờ mình sẽ về trao đổi. Về trao đổi với công ty. Ngay bây giờ luôn. Phải xuống, phải thấy bà con như vậy thì mới hiểu được cái lỗi lầm bà con. Nếu tôi Còn nếu mà không xuống thì lại bà con có lỗi lầm đó, không, cái lỗi lầm của bà con là có nghĩa là còn cái để đất đai. Nếu mà bây giờ dân mình làm điều bao nhiêu mấy chục năm rồi. Bây giờ trên công ty tổng xuống đây, bây giờ để coi mới biết được cái lỗi lầm của bà con là như thế nào. Rồi để ở đây về làm việc công ty. Anh ở đâu mà về đây mà bọn em ở đây? Lỗi lầm. Cái lỗi lầm, cái lỗi lầm, nghĩ sai rồi. Bây giờ trước tiên bây giờ là không, bây giờ em không nói nhiều. Đúng là không nói nhiều. Không nói nhiều. Gấp. Lăng ƀing ta čĕ, djru biă mơ̆n đa. Thì bây giờ mình xuống thì mình mới thấy, còn không xuống làm sao mà thấy được. Thấy được bà con như vậy. Như mới tháo được đó. Xuống đi mà sớm mà. Này, mấy bạn này, như mới tháo được nha. Tôi có ở đây đây nha. Rồi kéo xe cày vô đây, đánh đập người ta. Thằng chạy xe cày á. Thôi để về Biết như vậy không? Ra công ty là đâu phải tôi đi kéo xe cày người ta mà đi cày làm công ty đâu mà sợ. Trả lời trước mặt đồng bào ở đây. Tôi thẳng luôn. Không phải là bảo là công ty nói là một chuyện mà làm lại một nẻo, nó không được. Cái gì phải có một cái đồng nhất với nhau để cho đã số mình chứng kiến mà rồi, con chứng kiến rồi. Như này rồi. Bây giờ có ban lãnh đạo bên trên và đề xuất này ra đề xuất để bà con kịp mùa màng. Cày hả, cày hả? Lĕ hơdua mơ̆n cày wơ̆t. Bây giờ là đến tối ngày hôm nay mình làm mai mốt mình sẽ làm. Dân giàu nước lạnh. Dân giàu nước lạnh nè. Đúng rồi. Chặt pih lĕ đa. Không có dân mình gì. Bây giờ nè, bây giờ để chia sẻ vào ƀing ta. Chia sẻ đi chị hai ơi. Rồi, đây, đây, đây. Cài, cài. Ép bà con cũng không được. Bắt ép bà con sao mà được, đúng không? Cái gì nó có cái đúng cả hai bên thì chúng ta ngồi với nhau. Thôi để xin phép các anh các chị nha. Thì công ty nó cưỡng chế người dân này, không cho đi cày ruộng này, đấy mới công ty mới lên mà chứ. Tôi chỉ nói một câu thôi này. Ở đây là tài sản quý của người dân rồi. Mất đây là hàng dân chết rồi. Rồi thắng như một luôn. Không có nơi khác nữa. Không có nơi khác nữa. Mất đất là chỉ có chết thôi. Thậm chí trường hợp tụi tôi mà đánh đổi ngược lại tụi tôi giống như dân đây thì tôi cũng phải như vậy. Cái đó là nó thực tế hoàn toàn. Mấy anh nó gặp mấy trường hợp thì đó, bây giờ nó anh mà gặp trường hợp bọn em á, nó lại khác nhá. Ra ƀing mơi lên mơ̆n nao, công ty kơ suam. Đó, čăm thuê ta čĕ nă. Xuân tuh čong nă nă ƀôn sang. Mă ñu či mă. Ai mă, mă lŏn ƀôn sang anai. Lăng lại lăng về. Vụ cướp, ñu čơmah hma lah. Ñu čơmah hma lah. Mười đã, nó bắt giờ, giờ nó đang đóng dầu rồi đó. Bên này đi. Ơi, bên này đi. Bắt lên rồi, bắt lên rồi. Arăng lip brơi kơ ai ƀơi lah. Ƀing công ty čơmah lŏn lah. Wendy. Wendy đó, Wendy đó. Công ty mơ̆n giành lại đất á. Xã ta, ƀôn ta, huyện ta. Ừ. Hơi thôn. Ƀing ta chia sẻ, arăng ƀuh pih anai kơ Yuan ngă anai. Nô, mĕt kai hmai. Hiểu chưa Wendy? 10 triệu, 10 triệu. Chia sẻ vào ƀing ta. Kâo quay mơ̆ lĕ ƀiă lah, ƀu 5 phút ƀu quay anai. Hăp tiap tơm yơh. Mơ̆ hơt leh ta.